Bara gaji dibawa pulang? Ado karyawan ko, Pak, amplop sajo tingga lai. Magic jar bautang, blender bautang, rice cooker bautang, vacuum cleaner bautang, sadonyo bautang. Ah, tingga amplop sajo lai. Ah, tu karyawan indak pandai iduik, no. Indak jadi jo tu. Atau istrinyo rentenir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وقال أيضا: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Artinya, aku dan kita semua berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan serulah manusia untuk mengerjakan haji. Niscaya mereka akan datang kepadamu dengan berjalan kaki atau mengendarai setiap unta, baik unta itu kurus. Mereka akan datang dari segenap penjuru negeri yang jauh. Dan unta-unta itu Kami jadikan untukmu bagian dari syiar agama Allah. Kamu banyak memperoleh kebaikan daripadanya. Maka sebutlah nama Allah ketika kamu akan menyembelihnya. Dalam keadaan berdiri, Dan kaki-kaki yang terikat ataupun tidak diikat. Kemudian apabila telah rebah binatang korban itu, maka makanlah sebahagian daripadanya, dan beri makanlah orang-orang yang merasa dirinya cukup dan orang-orang miskin yang tidak meminta. Demikianlah Kami tundukkan binatang-binatang korban itu untukmu, agar kamu bersyukur. Al-Quran, surat nomor 22, ayat 27 dan ayat 37. Ayat itu kita pilih karena ada dua ibadah yang akan dilakukan oleh orang Islam yang mampu. Pertama, berhaji, yang kedua, berkorban. Kaum muslimin, kalau masuk waktu salat, orang yang mengumandangkan kalimat-kalimat Allah itu disebut muazin. Artinya, orang yang menyeru untuk salat. Jadi, kalimat Allahu Akbar sampai La ilaha illallah yang disusun begitu rupa oleh Rasulullah adalah kalimat untuk mengajak orang mendirikan salat, maka azan itu adalah pertanda waktu masuk. Nah, sabagian urang kini, Pak, nyo lakukan lo azan ko di dalam kubua kutiko urang ka dikubuan. Ini para jamaah, amalan-amalan yang ditambah-tambah oleh umat Islam. Urang dalam kubua lai ado jo salat lai. Ndak ada, Bapak-bapak, Ibu. Kalau orang itu kita kuburkan pagi jam 8, belum masuk waktu. Untuk apa azan di kubur itu? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, maka kita orang Islam ini, di samping kita mendengar dan belajar, kita juga harus membaca. Karena kitab-kitab yang dulunya bahasa Arab sudah banyak dialih bahasakan ke bahasa kita. Kalau hadis ada namanya Bulughul Maram, ada Sahih Bukhari, ada hadis Ahad, ada hadis mutawatir. Kalau dulu yang bisa baca hadis itu adalah orang-orang yang sekolah di pesantren. Kaum muslimin, sekarang, apakah mau kita menambah ilmu atau tidak, itu terpulang kepada kita masing-masing. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, maka di sini kalimatnya untuk mengajak manusia itu berhaji, wa azin. Jadi fi'il amar. Ajaklah, serulah manusia itu untuk berhaji. Kalau orang itu terpanggil, dia akan datang dari pelosok yang jauh. Ini sudah terbukti bagi mata kita bahwa tidak saja di kampung Nabi itu orang datang berhaji, tapi di seluruh dunia umat Islam yang mampu datang ke sana untuk melaksanakan haji. Di zaman bapak-bapak beberapa tahun yang lalu, itu ada talangan bank untuk haji. Nah, di sini kita khilaf juga, Pak. Karena yang haji itu mampu, ndak paralu bautang di bank. Kaum muslimin para jamaah, Yang namanya berhutang di bank itu akan berbunga. Dan bunga itu adalah riba untuk dibawa beribadah haji. Kaum muslimin, kalau kita lihat, di jalan-jalan kan banyak sekarang macet. Karena apa? Karena mobil banyak kredit. Dipindah lo ka haji kredit, macet lo haji ko. Jadi, kalau kita belum mampu untuk berhaji, tidak berdosa. Allah menyatakan begitu. "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a ilaihi sabila." Jadi, sadonyo awak khilaf. Urang Kementerian Agamo khilaf, ulama khilaf, urang nan ka pai naiak haji khilaf. Ambo raso ayat tu lah dibaco dek seluruh ulama. Ndak ada tidaknya. Ya kan? "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a." Walaupun ada uang, kan yang pertama itu uang tu, manistata'a itu. Tapi ada empat yang mengiringinya lagi. Kalau yang empat ini ndak terpenuhi, juga tidak istita'ah namanya. Kalau masalah istita'ah dengan uang, itu bapak-bapak, ibu-ibu, bermacam-macam cara diberikan oleh Allah. Bukan orang yang sengaja menabungkan uang saja. Saya dulu pindah ke kantor dari pabrik tahun 90. Batamu jo Buya Sayuti Katab. "Datuak, Datuak lai baniaik naiak haji?" "Lai." "A tandonyo," kato baliau. "Tandonyo a." Kaum muslimin, ambo lah manabuang, Buya, 700 ribu baru isi tabuangan tu. Ah, tu iyo, Mak. Aco mancaliak ambo, bao bukunyo tu bisuak, iyo, cek. Atau buku tabuangan malaweh sajo, iyo buku tabuangan haji. Kalau dulu kita kan ndak ada waiting list, karena ndak ada kredit. Maka kapan kita mendaftar, kita akan berangkat tahun itu. Mudah-mudahan bisa kembali seperti ini lagi di negara kita ini. Bagi kita yang belum mendaftar, ya kan, kalau tidak mampu, tidak berdosa. Kita ingat-ingat itu. Ndak usah berutang untuk melaksanakan ibadah haji. 3 tahun saya di kantor personalia itu, dipanggil lagi oleh beliau. "Tuak, hari Kamih baisuak itu ka tes karyawan teladan." Sangkek tu setiap unit, Pak, 418 tes. Kini ko lah lai ado jo itu ko, ndak tahu lai. Awak lah pensiun ko ndak ado nan tahu, cek. Ka pai ka sinan kok mintak sedekah, kecek urang. Ado tahu lai. Entah lai ado jo program karyawan teladan tu, ndak tahu lai. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, dari 418 tu berbagai unit, karano di kantua ko urang ndak sabanyak di pabrik, mako jadi tampek ambo tu ciek ambo sajo. Di SDM tu kan ado babarapo biro. Diklat dulu tu yo, kemudian personalia, nah, kemudian PTK, tigo biro. Tapi ambo sorang sanan. Tapi kalau urang pabrik, ciek unit tu ado ampek, ado limo. Karano nyo banyak. Kaum muslimin, kama ambo pai dulu, ambo pulang ka kampuang tu. Manga? Mintak doa ka biyai. Tibo di rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Waang, Di?" "Iyo." "Ah, naiaklah." Jadi, biyai tu ndak sakali jo baustad ka ambo doh, waang sakecek. Ambo tanyoan ka Ustaz Zafrul Jamal, waang tu urang ka awak jan tasingguang lo tu, tu artinyo yang terhormat. Jadi, kalau ado urang bawaang jo awak, ndak baa tu. Artinya yang, tu kecek Pak Zafrul Jamal. Kaum muslimin, biyai, doaan ambo yo biyai. Tiok ari waang den doaan yo nak. Baa mangko mintak doa na waang? Ari Kamih bisuak, awak ka tes karyawan taladan. Itu kalau lulus, dibiayai dek PT Semen Padang untuak pai haji. Manangih biai ko. Ndak ado kaluarga awak nan pai haji ko lah, nak. Iduik ak samo jo bulu mati, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Bansaik iduik samo basalimuik kain kuyak, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Den doaan waang, mudah-mudahan lulus. Kaum muslimin, para jamaah, kutiko tes tertulis tu, ndak ado nan tak dapek dek ambo ciek je. Pengetahuan umum, peraturan perusahaan, ya kan? Kemudian agamo tigo sajo. Soal pertanyaan agamo tigo poin sajo. A nan banyak tu pengetahuan umum jo peraturan Semen Padang. Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko tu sia Pak RW. Rupo kaum muslimin lah lulus ambo tes tertulis tu. Ah, tandonyo datang tim tu kamari. Pengurus masajik, ndak salah ambo Pak Damrah. Anyo tanyo dah, kecek ambo ka Pak Damrah. Lai sambayang ustaz tu, cek. Ha, itu. Kalau ka Pak RW nyo tanyo jo tetangga, lai ndak patangka bininyo, lai ndak rentenir, lai ndak mantiak, lai ndak bacilalek di bibia, bagaduah se nyo ko jo tetangga. Rasonyo ibu-ibu kan lah lamo tahu baliau almarhum tu. Ado tadanga Ibu Rukmini tu bacakak jo urang? Tadanga dek ibu yo ado? Ah, ndak ado. Ah, cuma nan nyo apon dek urang nyo, ah, tu, anak ustaz tu pacakak mah. Anak sia kutiko ketek nan tak pacakak? Banyaknyo dulu tu, ang lai anak ustaz, ang bacakak je, cek. Sadang anak Nabi nyo bunuah adiaknyo. Sia tu? Tu Qabil jo Habil. Apo lai anak ustaz? Kan? Akhirnyo lai babini nyo ndak ado cakak lai. Ndak ado lai. Nampak se ndak puncak iduang tu, sakali kamari tu. Tu baknyo lah ado nan ka nyo ulikan. Jadi anak bujang malala-lala tu biaso sajo nyo, Bu. Nyo bujang. Jan berang nah, Wak. Iya kan? Pun jan sangaik berang nah ka anak urang. Sabab nanti cucu awak ka itu pulo. Lai tadanga dek ibu tu? Ini, ya kan? Nyo iduik ko samo jo roda parati tu mah. Ya kan? Ha. Jan talampau dibanek anak-anak urang. Beko cucu awak labiah mantiko dari itu lai. Ya kan? Kenapa? Karena itu dunia anak-anak. Nah, sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, pai lo tim ko ka rumah sakik lai. A bara kali urang ko barubek satahun. Ado karyawan ko, Pak, nan karajo barubek panjang lai. Ndak pernah sehat. Barubek se karajo. Atau ndak produktif tu, ndak jadi lulus. Sudah tu, pai lo nyo ka urang mambayia gaji. Dulu kan ndak ka bank gaji doh. A bara gaji dibawo pulang. Ado karyawan ko, Pak, amplop se tingga lai. Magic jar bautang, blender bautang, rice cooker bautang, vacuum cleaner bautang, sadonyo bautang. Ah, tingga amplop se lai. Ah, tu karyawan indak pandai iduik tu. Indak jadi je tu. Atau istrinyo rentenir. Jadi banyak persyaratannya karyawan teladan. Alhamdulillah, ambo ditolong Allah lalu sadonyo. Ah, cuma pulang di Makkah tu kawan manyapuik jo oto, kan ka tabiangnyo sari tu. Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo ambo Ristawardi, baa kok apak-apak imbau Bidin. Bidin tu biaya dinas. Kan? Ah, kan macam-macam istitaah tu. Ya kan? Kami dulu dengan kloter Solok dan Agam. Di Solok tu, kutiko tu Pak Rusdi Lubis, almarhum, itu beliau Sekda Kabupaten Solok. Kemudian urang Padang manambah 33 urang. Ah, itulah jamaah nan dari PT Semen Padang. Padang ko risikonyo manambah, Pak. Kalau ndak cukuik, ciek kloter, tukang tambah awak. Maka orang dari Padang harus siap. Baduo ge awak bisa jo tacabuik mah. Jan dipisahan ambo jo kawan ambo. Ndak bisa urang Padang model tu. Iya kan? Ndak cukuik kloter kabupaten tu, urang Padang panambah. Karano inyo nan dakek. Tu urang Kabupaten Agam je. Kami tambah 33, cukuiklah 480 Boeing 747 nan malenggek tu. Ambo batanyo jo urang Agam, "Pak, bara lamonyo Apak manabuang pai haji ko?" "Ndak ado manabuang doh, Ustaz." "Baitu, Pak, rumah ambo kanai di jalan bypass nan ka Bukik Ambacang tu, ha. Lah diganti, lah tabuek lo rumah baliak, balabiah jo duo ONH." Dulu ka ONH namonyo, ongkos naik haji. Mandaftar ambo, cek. Mangko haji ambo ko namonyo Haji Mahsur, haji pangganti rumah kanai gusur, cek. Jadi bamacam-macam istitaah. Ini mengenai uang. Ada caranya bagi Allah. Ndak orang kaya saja. Kemudian, kenapa jamaah itu setiap tahun banyak yang tua? Labiah-labiah awak ko ndak sadonyo amuah baraja baso Arab pasa doh. Iya kan? Saketek damam, lah bawa pai ka rumah sakik. Iya kan? Nyo pareso di dokter Arab tu. Iya kan? Kato dokter ko, "Falashi." Urang awak ko ndak pandai baso Arab pasaran tu sabagian. "Kurang aja dokter siko ko, palasi awak," keceknyo. Kan ada kepercayaan orang kita ini, bapak-bapak, baso ado namonyo palasi. Katonyo manjilek bayi, kemudian bayi itu mencret, kaniangnyo balubang, atau jadi jilek palasi. Tapi kita lihat, sama dengan orang azan dalam kuburan tadi, ndak ada dalam hadis, tidak ada dalam Quran nan palasi tu. Yang ada orang berilmu sihir, itu ado. Dan jin itu dipelajari, sihir itu dosa, dosa besar. Pertama, dosa besar itu asyirku billah. Yang kedua, uququl walidain, mendurhakai kedua orang tua. Yang ketiga, as-sihru, sihir. Jadi, jangan dipelajari ilmu sihir itu. Itu ilmu tidak bermanfaat. Kalau orang berilmu sihir, memang ada. Tapi nan palasi ko ndak ado dalam Quran jo hadis. Jadi, nan kecek dokter Arab tadi tu, Ustaz. Dah nyo pareso urang tu. Fala, urang Arab ko ndak amuah maiduikan huruf akhir tu, Pak. Ibu nan ado bisa manstel TV maambiak siaran Madinah, ya kan? Kan kalau Madinah tu hadis se nyo baco. Caliaklah di TV Madinah tu, hadis se. Kalau TV Makkah, baco Quran se. Coba simak orang baca hadis itu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal. Kalau ambo di pesantren dulu diaja dek guru tu, ndak qal tu doh, qala. Diiduikan barihnyo di balakang. Tapi urang Arab ndak mau itu. Qal. Jadi, fala syai'un tadi, fala syi', sabananyo bacanyo fala syai'un. Hanyo sabuik di dokter Arab tu fala syi'. Aratinyo ndak baa-baa ibu doh, minum ubek ko ha, tu minum aia putiah banyak-banyak. Jadi, di ma se dokter, Pak, kalau awak damam, nyo suruah banyak-banyak maminum aia putiah. Ai ko se aia putiah ndak dapek doh. Ini bapak-bapak ini. Aia putiah. Jadi, Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, nan ka pai haji, bahaso Arab pasa tu dipelajari jo saketek-saketek. Bahaso Arab pasa tu ndak baaturan sarupo bahaso Arab sekolah tu. Kalau urang baraja bahaso Arab di TV tu, tu bahaso Arab sekolah tu, Pak. Iya kan? Kalau bahaso Arab fasah tu samo jo awak, dipotong-potong sajo. Awak kalau batanyo ari ka kawan, kan ndak ado awak batanyo, "Pukua bara hari?" Ndak ado awak tanyo sabitu kan? Kura ari. Nah. Kura ari. Ya kan? Tapi awak lah mangarati je. Begitu jo orang Arab itu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, setelah biaya itu ada, istitaah dengan itu, maka disuruh kita lagi ke puskesmas. Mungkin jo kesehatan ndak istitaah. Kan ado awak nan tensi tinggi, ado nan HB randah, ado nan kolesterol, ya kan? Ado nan asam urat, ado nan rematik, ado saraf terjepit. Jadi kita pergi ke puskesmas, panyakik awak tu nampak sinan melalui urin. Maka kita disuruh disiplin oleh dokter itu supaya penyakit ini jangan bertambah, malaki awak barangkek. Ya kan? Artinyo, alah sempurno kesehatan tu. Sampai kita meningitis, ibu-ibu dan bapak-bapak, ndak batambah penyakik tu doh. Ah, buliah awak pai. Ya kan? Ah, lah. Ya kan? Ah, tu istitaah nam. Istitaah jo kesehatan. Ah, sudah tu alai, istitaah jo ilmu manasik. Nah, kalau tahun kini ko, Pak, ndak ragu awak jamaah haji nan pai lai. Bab itu, 3 tahun manasik, ndak ado manasik nan salamo ko. 3 tahun. Lah 3 tahun jamaah ko manasik, ndak ragu awak lai. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ilmu manasik ini ndak kita ikuti, walaupun gelar akademik kita sudah sampai profesor, iya kan? Ndak bisa, Pak. Bantuak ayam gadang masuak surau baibadah nanti. Ndak tantu nan ka diojok. Maka kita ikuti manasik. Ambo ado profesor, Pak, ambo ndak bisa ka KBIH doh, Pak Ustaz. Bisa ndak Pak Ustaz maaja manasik ka rumah ambo? Duo kali sajo jadi saminggu sudah sumbayang Isya. Bapak-bapak, ibu-ibu, tibo ambo sinan, a kato baliau. Nyo profesor, Mak. "Pak Ustaz, kito simak di TV, satiok salat ado se urang mati di Makkah, di Madinah. Tu panyababnyo dek talampau rami, Mak Ustaz, udaro beda jo di nagari awak. Kok diusulkan baitu, Pak Ustaz, indak di bulan haji se pai haji ko doh. Bulan Muharram pai lo satangah." Ya kan? Ha, misalnyo 200 juta. Bara urang awak bisa pai? 200 ribu. Ah, dibagi, bulan Muharram naik haji, bulan Safar naik haji, ya kan? Bulan Jumadil Awal naik haji. Pokoknyo dibagi jamaah tu. Kan ndak sasak-sasak doh. Ya kan? Kato ambo, kalau buliah dek Allah mode itu, mungkinlah sajak sahari nyo susun di Kemenag mode itu lah. Jadi beliau itu profesor di bidang inyo, Pak. Ternyata tidak pernah beliau membaca ayat-ayat yang berkaitan dengan ibadah haji. Ya kan? Kalau beliau ada membaca ayat, tentu pendapat beliau ndak begitu. Allah mengatakan bagaimana? "Al-hajju asyhurum ma'lumat." Haji itu bulannya sudah ditentukan atau dimaklumi. Tapi sajak bulan puaso buliah barangkek haji tu, Pak. Kalau ado lo aturan pemerintah mode itu. Sajak Ramadan lah buliah awak pai. Buliah haji ifrad, buliah. Buliah awak malakuan haji ifrad bulan puaso tu awak pai, buliah. Cuma sampai tanggal 10 Zulhijjah, awak bapakaian ihram se. Pantangan larangannyo banyak. Sajak Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, sampai tanggal 10. 4 bulan 10 hari bapakaian ihram. Kalau ibu-ibu ndak baa doh. Pakaian ihramnyo lah itu jo. Kami laki-laki ko anduak gadang tu se duo alainyo. Bacalana dalam ndak buliah, awak tagak lutuik ge lalok. Urang lalu. Ha, ini ibu-ibu, bapak. Ha. Maka disuruh oleh Allah haji dulu, umrah dulu. Dari ayat memang haji, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Sempurnakanlah ibadah haji itu dan umrah. Sedangkan kita yang berangkat sekarang, akanlah barangkek, bara kloter, Pak. Tapi itu tapacah-pacah, Pak. Kalau Padang, ndak ado doh, ndak bisa utuh tu. Jadi, bapak ibu yang dipisahkan dengan teman itu, alhamdulillah. Dapek pai tahun kini, alhamdulillah. Ya Allah, ternyata saya berangkat tahun ini. Walaupun saya berdua saja dengan suami saya dan istri saya. Walaupun kami sudah disusun satu regu 11 orang, ternyata Engkau pisahkan, ya Allah. Inilah takdir-Mu. Kita terima saja dengan tabah dan sabar. Ah, sabagian urang, Pak, sudah painyo mamareso kesehatan di puskesmas tadi, alah nyalo, ado nanggak apo panyakik tu, gulo, Pak. Tapi bisa dikontrol kalau awak patuah. Iya kan? Hanyolah baliak di puskesmas tu, ndak amuah mamatuhi aturan dokter tadi dah. Ah, ndak pasak nan ka ambo goyah. Iya kan? Ah, nan ka dimakan lai, cek. Hidangan kecek dokter ko sado, cek. Ah, tibo beko mamareso lah ditabiang. Kan awak dipareso baliak masuak asrama tu. Ah, ternyata penyakit tu tambah parah. Ndak buliah pai. Ah, marabonyo. Kan pitih den ndak, cek, kok mati, den pai mati se kan jadi jo, cek. Ah, tu salah tu, Pak. Ka sinan tu pai haji, ndak pai, kalau mati rancak siko lai bakubua di parak rambutan. Sinan kama ka nyo caliak di cucu kubua tu lah balenggek-lenggek tu. Iya kan? Lah balenggek-lenggek kubua. Mati rancak lah lewat di nagari awak ko lai. Jaleh kuburan awak. Ah, tapi kalau kebetulan kita mati, tu iyolah lah ajal tu mah. Awak sakik, dek ndak patuah jolongnyo mamatuhi aturan kesehatan, ditagah pai, ah, jan basikareh awak. Ya kan? Ndak pergi aja lagi. Yalah. Kesehatan lulus, pitih ado. Ilmu manasik cukuik. Alah istitaah, ado ciek lai. Kalau urang bagaduah di sinan, ndak aman nagari tu, ndak jadi istitaah. Pernah mode itu dulu, Pak. Nyo gaduah di urang Syiah Iran. Ndak jadi haji tahun itu. Karena tidak aman, kondisi tidak aman. Atau istitaah. Banyak macamnya. Bukan uang saja. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah, dengan aturan berumrah dulu, ya kan? Maka kita kena denda, ah, namonyo dam. Bagi apak dan ibu nan mangikuti manasik, dam tu di buku manasik disabuik juo korban. Tapi ndak samo jo korban awak siko tu. Dam tu darah, ya kan? Untuk menebus, mandando dek awak mangarajoan umrah dulu. Mangko didabiahlah kambiang. Kalau ado batujuah awak, ado urang bapak-bapak nan disiplin, nyo ka bank sajo mamasuakan pitih untuak mambayia dam. Tapi ada orang yang ingin melihat damnya itu nampak dinyo urang mandabiah tu. Ingin. Ah, itu ada pula, diberi pula kelapangan. Pailah ka pasa taranak tu. Itulah bedanyo jawi nan awak dabiah siko jo unto. Ya kan? Ha. Ado urang pai takuik ka Makkah ko, Pak, dipatakuik-takuik unto tu menyebarkan virus. Tadi sudah saya bacakan ayatnya. Tidak ada onta menyebarkan virus. Dahulu kato urang Ebola. Itu urang Yahudi tu mangecekan. Sudah tu antar. Jangan, itu bisa berpindah di tanah air nanti. Ndak usahlah pai ka Makkah untuk menyebarkan virus. Kaum muslimin, caliaklah Al-Quran, Surek Haji ayat 36. Abaa unto. Onta itu kami jadikan untuk kamu, wa ja'alna lakum, lakum bagi kamu, min sya'airillah, di antara syiar agama Allah. Lakum fiha khair. Nah, kito uraian ciek-ciek. Ibu bapak nan pai haji jo umrah, unto kan banyak sinan. Ado ndak padang rumpuik laweh tampeknyo makan? Ndak ada kan? Bangko unto tu kapuak jo. Ah, inilah kata Allah, min sya'airillah tadi. Allah memperlihatkan kebesarannya. Aia ludah unto tu, Pak, ya kan, bisa menghancurkan besi, bisa menghancurkan koral, bisa menghancurkan kerekel. Jadi, basi bekas, basi paku nan bakarek tu, ya, asa baranti unto tu nyo makan tu, Pak. Tibo dalam muluiknyo, lansuang caia kanai ludahnyo. Ini ndak dapek rumpuik, nah, nyo ndak baa. Siko kan banyak rumpuik. Nyo bali dek Haji Nurli duo, Pak, unto tu maha. Ndak sampai satahun. Walaupun rumpuik murah siko. Udaro ndak sasuai dek. Mati. Di kabun binatang dibali urang unto tu, mati juo. Jadi, kalau ado apak barencana bataranak unto, pindah se ka Makkah tingga. Pasewoan rumah siko. Ndak bisa dibawa kamari unto tu, dak. Dia sesuai udara di sana. Nah, cik, sudah tu alai kalabiahan unto tu. Asa unto batino, ya kan? Bia inyo tu mandua, bia baranak ketek, bia manganduang, bia ndak baranak ketek, nan susunyo baraia taruih. Atungku itu binatang dibawa Nabi bajalan. Jadi Nabi mamarah se di jalan tu, lek. Kalau jawi awak, baranak keteknyo, lah ampia baranak, baru susunyo baraia. Unto ndak. Kemudian sakali minum, tu lamonyo minum, tapi tahan aia tu 4 bulan dalam paruiknyo. Atu keistimewaan unto. Tarakhir, unto tu keistimewaannyo kito caliak, ndak bakabek-kabek sarupo jawi awak siko tu. Iya kan? Pak Sudirman nan tukang rakam kaji ko, kok ka didabiah dikabek lo mah. Iya kan? Ko ndak manggaretang mah, harus dikabek. Iya kan? Unto tu ndak, "Bismillah, Allahu Akbar," kecek tukang jagal tu. Ha. "Bismillah, Allahu Akbar." Ha. Iya kan? Pisaunyo memang sangat tajam. Ndak paralu dikabek. Atau istimewanya. Maka jangan kita takut onta menebarkan virus. Binatang istimewa diciptakan oleh Allah, mahal daripada kerbau harganya. Jadi awak mandabiah bisuak, bapak-bapak nan hadir sinan, sabalun jawi ko nyo dabiah dek malin, ya kan? Ah, babisiak ka talingo jawi tu, ka bisuak kan ibu-ibu diimbau tu. Nan sikua jawi kan batujuah mah. Ah, babisiak ka talingo jawi tu lo. Ah, nan ka kami tanyoan, Ustaz. Lah bini ang. Nyang ka jawi tu. Kok pandailah jawi tu ngecek alun lai, Bu. Nah itu, jawi korban tu paliang tinggi umuanyo 5 tahun. Alah didabiah urang. Iko lah 70 alunnyo kanai dabiah lai. Akan syukur awak jadi urang. Kan? Kalau kini patokannyo ya, awak kan banyak ba-HP Android. A bara bali paket sabulan, bara satahun. Cubo etong. Iya kan? Bakorban ndak sato, manarimo dagiang sajo. Ha, ko salah karajo. Iya kan? Etong. Bara bali paket tiok bulan? Satahun bara? Ah, nan tak amuah baranti marokok, ah, bara abih, bara rungkuih bongkok sahari. Bakorban ndak sato. Kaum muslimin, para jemaah, korban itu qaraba yaqrabu qarban. Ambo walaupun ndak masuak ka utak ambo kutiko sekolah, Pak, di pesantren ambo tu dulu ado baraja ilmu kur. Ah, ndak masuak pelajaran tu di ambo tu doh. Asalah itu guru nan masuak ka maaja ilmu kur tu, ambo lah samo jo urang mandanga kaji ko lah itu sajo. Ndak masuak pelajaran tu di ambo. Tapi ado nan takana di ambo. Antara kita dengan Allah sama dengan dua titik disambung oleh satu garis. Titik yang satu Allah, titik yang satu, kita. Kalau kita semakin mendekat kepada Allah, maka kita semakin terhindar dari maksiat. Jadi, urang bermaksiat, Pak, tu tandonyo jauah dari Allah. Orang dekat dengan Allah ndak mau bermaksiat. Karena dia dikontrol oleh Allah itu. Orang yang jauh dari Allah, nyo suruah na setan mairiangan urang tu lai. Sasek na lah paja tu salamo-lamonyo. Jadi titik tadi kalau mendekat ke titik yang satu lagi, garis penghubungnya ini akan semakin lurus. Kalau titik tadi menjarak, mako garihnyo ka pencong-pencong, bakelok-kelok. Salah satu ibadah yang akan memperdekat hubungan kita dengan Allah adalah kurban. Kalau menurut ayat, bantuak wajib, Pak. Inna a'tainakal kautsar. Nah, iko ndak bisa kito dutokan ko doh, Pak. Sesungguhnya engkau Muhammad dan umatmu aku bari nikmat nan banyak, kecek Allah. Basatu urang ahli matematik ko, a masin etungnyo. Basamo-samonyo maitung nikmat Allah, ndak ka bisa dihitung. La tuhsuha. Ndak bisa dihitung nikmat Allah. Allah mangatokan ka awak nan manarimo nikmat banyak tu, "Fasalli, salatlah untukku, wanhar, dan berkorbanlah." Kalau menurut ayat itu, seakan-akan korban itu wajib. Karena perintahnya dalam fi'il amar, wanhar, berkorbanlah. Ancamannya apa? "Inna syani'aka huwal abtar." Sia nan manantang Allah, dia akan terputus dengan Allah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau caro pambagiannyo, sagalo macamnyo, lah ambo danga, kapatang ko lah diuraian dari anak kito, Asyam Hafiz, yang dia itu kuliah di Arab tu. Ya, nah. Ya, di Yaman. Ya kan? Ah, ini ustaz muda, ganteng ya. Punyolah bini tu. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang, ya kan? Nah, lah diuraikan. Kemudian ambo caliak di grup-grup awak, ya kan? Itu ado kiriman bagaimana pembagian daging korban, itulah ketua ulama. Kalau Apak baco tu, ya kan? Dari Buya Gus Rizal. Ah, dari uraian-uraian itu, jan diubah jo di awak melaksanakan. Kanai awak. Ya kan? Ah, bagaimana kata ulama itu, lakukanlah seperti itu pembagian daging korban. Mudah-mudahan Allah menerima korban kita tahun ke tahun. Amin ya rabbal alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.